Siray ba mamang panomuno ni oso pahami tada boto tulakta tada boto tutulangta dia pala partikiano pasahat to parhitian itangiang mahami tu pinopor ni naboru nami asa si acur mula to pas acur matong mula jadi alayat dorang sojolo kami gudang nami takka samata namar tua di batado nama buhay jalamata dua di batado songon namang ujungi baik jua mang pangalua-lua tua mata namar tua di batado mau lihat mga di ko pangaluluan mo to mata nomor 2 de beta asa horas sami namang ulaun adat haba tahun di namar hula boru di horasi akka sahalan nya mata raja inat tasori pada do di sahalan ni akka na tua na jumulo lakka baca mang alu-alumi tuakka sahalan ina tua do amat raja inat tasori pada mamang ay padwali ho alu-alumi patuluha lima satung tubung ngolu-ngolu di hami akan namar hula baru asa hot haud dolan si majoja nami di tano natin leon ni amat namar tua dewata bajo mang alu-alumi tu si tuan na torop tu panggonggomi ni hutaut oras mamang pandai na menung ato lubi tu alu-alumi tu amat namar tua dewata amat raja do tu panggonggomi ni huta no ang piamang asa manotor hami bay mamang godang mula-mula di hami oras asa usupah hami amat namar tua de bata